Oke guys, berikut saya akan memberikan tutorial untuk mengatasi kandang kenari yang ideal tuh yang seperti apa. Kali di belakangku ini baru selesai pengerjaannya sekian 1 bulanan. Nah, pas waktu 1 bulanan itu kandang belum berbentuk, atapnya tuh belum ada gentengnya ya. Ini tadi baru pengerjaan baru selesai. Terus saya mau mengasih tahu lebarnya ini kisaran 2 meter, terus panjangnya itu lebarnya 90 cm, panjangnya itu 2 meter. Jadi terus dibagi menjadi 4, itu ketemunya satunya kotak itu berapa dikalikan sendiri. Terus yang kandang yang sebelahnya itu kandang lobet, yang ini itu sudah bertelur, kisaran ada 4 telur. Terus yang sebelah sini baru ada 2, yang sebelah sini ada 2, yang sana masih proses, cuma sudah sering mengerami di susahnya. Terus kalau untuk telur yang banyak itu yang ini jenis loper, ini baru 2, ini juga 2, ini jenisnya kalitan, silangan antara loper sama AF1, yang sebelah sana juga. Terus yang itu juga masih belum baru, soalnya yang jantannya saya lagi jemur di sana. Oke, sekian yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya terima kasih.